Audio Jungle. Gardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. MLA Okhil Gogoi Aphan Guwahati High Court Ben NIA hearing kepadopon thuji Aphan NIA chargesit kepale. Sipsagar MLA Okhil Gogoi kidamtang pinangananingkan pen UAPA akes kido apothak non puthot MLA Okhil Gogoi Aphan National Investigation Agency mate thi hekpen NIA atum karju kepadopon thuji Aphan pura pini arkoi ni phaisir kebarni NIA chargesit kepale thu sitame Okhil Gogoi abang niliphan jonghe case again do to bomb lapen NIA chargesit nang pale thu bomb sitami nili hearing dodun bomb ji pusi ningje pot news text report Karbiang News. Jiribasa Nepali Bostia Rongalong Kachilenga Tawar Kemesianji Aphan Kaselamponji Aphan Longi Kisompon Kopili constituency ke paro Hawaii Porangkang Jiribasa Nepali Bostia Rongalong Kachilenga Tawar Kaselamponji Aphan Black Topping Atawar Panong Piponsi MEC Pawan Kumar Lapen BDC Chairman Baburam Rong Paratum Arideng Pen Foundation Stone Along I Kisompon Labang so Black Topping Atawar Kaselamponji ke kilometer Craner Kepajak Atawar Aphansi Panong Piponlo Lapen labang sosai nono matsi pangcheng pon pupusi pherang ke thengno ningje pon pholoni pen aroning tikathar Karbiang News সংগতি নাই বিসংগতি তেওঁলোকে দেখা নাই তেওঁলোকৰ কিছুমান ডকুমেন্টছ অলপ কম আছে সেইখিনি আমি তেওঁলোকক কৈছো সেইখিনি কামৰ কোৱালিটি ক্ষেত্ৰত বৰ বেছি হেম্পাৰ নকৰে আমাৰ যিবোৰ ফিল্ডৰ অফিচাৰ আছে তেওঁলোক কামত আৰু তেওঁলোকৰ নোৱাৰাখিনি আমি শিকাই দিম আমাৰ ফালৰ পৰা আমি তেওঁলোকক বুজাই দিম সেইখিনি কৰিবলৈ ইতিমধ্যে কৈছো তেওঁলোকক ৰোডটো কিমান টকা স্কিম আছে এই সম্পূৰ্ণ আৰু কিমান কিলোমিটাৰ আছিল 17 কিলোমিটাৰ দৈৰ্ঘ্য আৰু 71 ফৰ RIDF প্ৰজেক্ট অৰ্থাৎ নাবাৰ্ডৰ লোনেৰে এইটো কৰা হৈছে কামখিনি National Game along Assam State mate Karbiang District pen first PEFI Keriti Noida UP along Mirtalinti Sopi Serano ihini Chipo Undon Lakha Kritroxi Sochengthenta constituency Kepalo Rongagora Arlok Sarthi Tiso Arongamaker Raju Tiso Lapen Preming Tipia Sopi Mirtalinti Sopi Alangli Chipaduk pen first PEFI National Game Noida UP adet along 1 by 1 combat along Lapen team kata along Seranoe Chipalong Dun Mirtalin Tisopi Alangki Nogao Kalia Boralong FWA Mate Fitweight Academy along Pensi State level Lapen Non National level along Klamalong Anta Chipale Dunonglo Mirtalin Tisopi PEFI India National Game along pen Serano ihini Chipalong dun pen ilitum Karbiang long aradaphan nongmi ekewan piapot dak socheng dhenta press team pen humri damsi alang lephan archo ponlo lapen non kiwangji thanga chiklota puthot National Game pathu dun thuji aphan alang li puthot jesik pon thulo posi pherang ke thingno nang pachini dun rongmong wepen jona sing tiso Karbiang long News Dokmoka Police Station ke palo Dokmoka Petrol Pump adung Bite Lapen 407 truck a hearing tangrak kachetong Arkoi ni pioneer ke parni kangsam por bhai truck siapor Dokmoka Police Station ke palo Dokmoka Petrol Pump adung ihum Apache 160 Byte registration number AS31 A6270 Dongmukak pen kibang bomahut 407 truck registration number AS02 AC 2217 truck abang kalile mate araki pen wrong side kebang wrong ajok baida phan patong railo lapen kopai kimia jok adi malong amat ke aprans tame dam delang lapen baida long inut vet nat pensi bangloni pang thek thek thedala lapen 407 truck kater warabang phuatu patong tekang rai pen amat adi malong pen kat et lupusi inut bang hiniatum nang pachini do Lapen lapu bike kate warabang phuke Karbi lapusonsi pangthekpon Lapen non amatke Dokmoka Hospital along an si bike kate warabang phuaphan se kilang ponchi aphan si raikom sai khiatum ponlo
lapen doana sai raikom sai khiatum si chipari deng ponlo pasi dokmuka o si pen pherang ke thengno nang pachini du Karbi kuru searching room maya hin pen pherang ke mai ke phapon Karbi kuru searching room maya hin pen pherang ke mai ke phapon bangso pherang ke mai ke phapon ang kokalam theke lapu henlo patumi teron pong sipu abang mai phap hepin pen alangli ar pu pen ke pisun lapen social media long kilotap ke chok che pusi ningje pon tang tenon pherang ke thengno kaning je pon alam thele arjuponik sina News Desk report Karbiang News Kardom pini jasmet pet pen Karbi kuru sar cinglu mamai mate ke kisi elong press meet ke pha along nang chitong dun news 24 alang itu mukanta kardom pajek lo kardom lapen news 365 alang itu mukanta kardom pajek lo ini press meet ke pha nang kok alam theke lapuhen lo tong sekot pen patumi ani gang sam profile proxy for Thomsing teron pongsi isi social media long kilo tu haladak lapuhen lo alangi may phap he pin pensi KKC kongchun bang abang fu amen ta cepat cok ce alang itu ke jong ar pupen pavelo posibu lasi lake chok che athe may hi invet ke phaune lasi constitution aron karkan lasi haladak niriphan amen da pachok che det lasi hala kumani amunit lo hala bangke lasi nilike 2021 28 July welcome tiso wa pranga kurusar out kelang no mengelang no pen expel that pen apc nilit dumalong ladak press release non tadu hala so pensi ni de phan ke la constitution aron teng masi close it pen aron pensi alam khan ing khan pon lo expel pon lo la pen ke an part of primary membership tala khan ka ave lo la se ke kc lo chelang ni ke aron mat ta ave la pen la so constitution ke to abang ke bidi sar bolo ke kc bidi sar jit kumar office ke to hala so constitution of close it along paragraph 2 long ke to aron teng ban selang khan bang ke expel lo la pen primary membership ta pabede lo bang so pc rule it pen aron teng pen pabede pen pc ni le assistant general secretary abang ke apsi bang ke general secretary ar ku teng nang ku pusi la tak ke tok dolo lasi niritum nang lo tunji bang so press release itame bang so pen kisi ar ku niri phanang pek nasi kem pon bong la la pen patumi bagi troxia bang ke la hai rule and regulation chok chepin pensi thonsing teron pong sia bang whatsapp mani ne phan kilo tap dolo group long kilo tap dolo facebook long kilo tap dolo lasi bang solam club phamsi pini press meet bang pha ponang kok la lasi ngurutang te alang like welcome tisoke KKC long secretary kali a members ta kelangi arona belo athelang kan ke primary membership pensi pabe pondel lo lapen ke thomsing teron sitame alang li patai ke thom lo ladak me ke pha lasi aron karkan lo organization polotang te kongchun bang hin pensi me ke pha ponang ji me ke seri poni ke president lasi aron karkan lo alang dita constitution aron karkan lo lasi mu kewang halang hetame la puson lang ke joklen ke dia je phamsi pachini ponik lo lasi nili deng kon pengku sitame KKC long ditun deng ko sitame founder KKC along nilitum along members kurusar lo hemfo kurusar lo thomsing inti lapen ke pu nili ar ebang ke inki sanghu lo lapen kurusar lo lapen arbina nili nang kedo alang like guru asar longki pelo alang litung lahai karni ka phejo bangke guru sar dum seke thega pot guru sar kolak sar dum menta nang pathan ponthui idona jerso mo bangso lang tum thandet pen ni kiri malam long than ponthui po lasi aprangsi pu guru asar longki be pen le lam he pathan
nanti jadi guru asal hilten aprangsi lah bagi thang tumpan perangke tumpan mate media tengno ang tumpan ini tumolo ke papa ke bang ko aprangsi lam ye je apran ini kata kalau apa je kalau tasi awalam lo ini tum lah KKCA hampan mate karabi guru sar chino mai abang so abang ke ini le kese tap kali lo nasi kecing si pen ini dulu deh sami pina por hut bang ini dulu nang kok lo dah non tek des ta tarjab non aku arja bang bilang ko sini sami arja nang kok lo guru sar aku en nang kok lo nasi ni tek pi phane karja bin kan thoi bis sami kali guru sar chino mai sini long dai ruletik masuk karbian nim abari manim aron bari karbiga payo penceng lok sangang sampai penceng lok lapen dan nim rokom do an son surya nim rokom an kapat chani apa pen hepru mukrang maksudnya anam haru anam surya men karbi do an kapat an kapat thek aja pan pura ke claim kita langsung ani di beli ke claim mano di stamina da